Yog tus cov ntaub no tau puas rooj lawm ces leej twg nyiam nug tau lawm. Tab sis kuv yuav, nej mas yuav nej xwb. Yeah, so they look pretty nice. So ntaub puas rooj na, kuv yuav tau pom kuv lub truck. So they look pretty nice. So leej twg nyiam los order tuaj siv na, zoo li zoo nkauj tsawv thiab. Nws yeej tuab tsawv thiab os. Okay. It's not real leather, but it feel like leather. Okay. So nws yeej zoo tsawv thiab na, leej twg nyiam no ho nug, sib nug es ho yuav na, yuav tuaj siv. Zoo li kuj puas rooj kuj haum rooj zoo kawg na. So, well, kuv hais leej twg nyiam thiaj nug tau na, mam li sib nug es mam li order tuaj rau nej na. Cov no ces kuv order tuaj rau kuv xwb na, ces kuv coj mas zoo li tsis kim thiab cov yawg, leej twg nyiam no nug tau na. Li ntawd xwb los.